Si héieren dech do. T'inquiète, ech hunn dat ëmmer gemaach. Sécher héieren si dech. Ok, d'Kelly seet dach, dat heescht se héiere mech. Ok, let's go! Funktionéiert. Nowend alleguerten, hei ass de Mikesch Carvalho fir de Mikesch Podcast Show all Méindeg um 19 Auer op LRB Radio 103.9 An och an all sozial Netzwierker, TikTok, YouTube, Facebook, X, LinkedIn an Twitch ënnert Mikesch Carvalho. Den Show empfänkt sech a verschidde Sproochen, Franséisch, Englesch, Portugisesch an haut den Owend wéinst dem Jupp op Lëtzebuergesch. Leute, hatt ass eng jonk Fra, bekannt fir seng polariséierte Videoen, virun allem déi virun der Chamber. Hatt schafft an enger Branche, iwwer déi meeschten net wëlle schwätzen, awer hatt mécht dat mat voller Leidenschaft an aus eegener Iwwerzeegung. Säi Glawe spillt och eng wichteg Roll an sengem Liewen an domadder brécht et en weidert Tabuthema, an zwar, Et kann een eng Escort Girl sinn an gläichzäiteg och an d'Mass goen an déifglaweg sinn. En interessante Mënsch mat grousse Brëscht, awer nach vill méi engem groussen Häerz. Ladies and Gentlemen, let's welcome Evelina Xclusive! Hallo Evelina, wéi geet et der? Hallo, ma ganz gutt, ech freeë mech hei ze sinn. Ma ech soen der villmools Merci, dass de hei bass. An enger aner Säit hu mir eng Persoun, wou vill Leit géinge soen, hie wär eng Superstar. Aner Leit géinge soen, hie wär eng Megastar. Mee nee, haut sëtzt hien hei mat eis an hien ass eng Mega-Superstar! Säit ongeféier 4 Joer ass hie ganz aktiv op de Sozial Media, eleng op TikTok iwwer 33.000 Followers. Och säit engem Joer mécht hie Musek, verschidde Singlen esou wéi en Album huet hie schonn erausbruet. An dat nächst Album kënnt och deemnächst. Mir wäerten och iwwer dat schwätzen, Dir Damen an Hären. Hien ass haut wierklech hei. Haut presentéiert ech iech, presentéieren ech iech the only, de Comedian, de Musiker, de Sex Symbol, wéi sou selbst, selbsternannten Fraenverstoer. Let's make some noise fir den Jupp 86! Wat eng Intro, Jupp! Wéi geet et? Alles an der Rei? Jo, deen Intro hues der gutt afale gelooss. Alles an der Rei. Dat ass alles, wat ech vun dir denken, Groussen. Also, mir kruten e puer Froen op de soziale Netzwierker, mee hei fänke mer ëmmer esou un mat enger klenger Aktivitéit. Wéi funktionéiert d'Aktivitéit? Ech stellen iech eng Fro à tour de rôle an dir hutt 5 Sekonnen, fir déi 3 éischt Wierder ze soen, déi iech am Kapp kommen. Ok? Oh, dat ass geféierlech. Dat ass ganz geféierlech, absolut. Mir fänken mat dir, Jupp, un. Nee, fänk mat him un. Oh, merci. Also, mir musse mat dir ufänken, well ech hunn, ech hunn eng Reihenfolg. Bass de prett, Groussen? Also, 3 Saachen, du hues 5 Sekonnen, hein? 3 Saachen, déi s du owes um eng Auer moies denger Frëndin sees. Gëmm mer d'Decken zeréck, dréi dech op deng Säit. Dat ass mäi Waasser. Ok! Gesäis, dat war easy. Evelina, 5 Sekonnen. 3 Saachen, déi s du mëss genau virum Schlofen. Ja, nach 3 Sekonnen. A mir hunn eent Null fir de Jupp. Jupp, 3 Grënn, fir däi Kand net, also fir rose mat dengem Kand ze sinn. Ech sinn ni rose mat mengem Kand. Oh. Mäi Kand ass mäi Goldengelchen. Et däerf beim Pappa bal alles, wat meng Fra mer och ëmmer iwwel hëlt. Ok, ok, akzeptéiere mer dat, Evelina? Wat häls de dovunner? Ja? Ok, dann hu mer 2, 0 fir de Jupp hei. Evelina, 3 Saachen, déi s du op engem Bett kanns maachen. Jo, kann ech hei elo Erwuesse Saache soen, jo. Du kanns vun hei kann een wierklech alles soen. Mee du hues 5 Sekonnen fir alles ze soen. Jo gutt, dann ass d'Zäit elo schonn erëm eriwwer. Nee, mee allez, mir fänken virun un. Allez, 3 Saachen déi s du op engem Bett kanns maachen. Jo, Sex. Ok. Ganz kloer. Wat nach? Du hues nach 3 Sekonnen. Mir fällt just Sex a schlofen. Sex a schlofen, ja. Ok. Bon, et feelt eng. Akzeptéiere akzeptéiere mer déi oder bass du en. Absolut, dat ass ah. Sex zielt zweemol. Sex, schlofe, Sex. Ok, top. Also, 2, 1 fir de Jupp. Jupp, dräi Saachen, déi s du an enger Buedbidden kanns maachen. Duschen. Ja. Muss de selwer spillen. D'Zäit ass eriwwer. Ok, 2, 1 fir de Jupp. Evelina, 3 Saachen, déi s du kanns maachen ouni deng Hänn. Ouni meng Hänn? Jo. Blosen. Jo. Schlécken. Jo. Bon, 5 Sekonnen sinn eriwwer. Jo, kussen, absolut. Ok, allez, 2, 2, 2, 2. Jupp, ready? 3 Saachen, déi s du guer net gären hues ze maachen. Staubsaugen, Spullmaschinn araumen, Spullmaschinn ausraumen. Wéi ass et doheem mat den Tâches ménagèren? Mëss du awer eppes oder mécht deng Fra alles? Wéi wéi leeft dat bei Also dir? ech ënnerstëtze selbstverständlech do wou ech kann an et heescht jo och net ech hëllefen doheem, mee mir maachen dat zesummen. Du hues dech preparéiert fir d'Radio. Ok, allez, 3, 1 fir de Jupp. Evelina, Bon, déi heiten ass bëssi méi schwéier. 3 Saachen, déi s du sees, wann et no 30 Sekonnen fäerdeg ass. Merci. Geschitt dat ni, oder wéi? Nee. Jo, dach, nee, also 30 Sekonnen net, wann dann schonn. Bëssi méi. Nee, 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 manner. Wat? Ja, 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 ja. Seriö? Ja, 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 also ech si grad irritéiert, datt hei 30 Sekonne kuerz genannt gëtt. Also. Ah, okay. Also, ma ech si frou, wann ech 35 Sekonnen packen, mee ech wosst net, datt manner wéi 30 Sekonnen awer. Okay. Bon, ma en tout cas, all déi, déi eis gesinn, 't ass jo ganz normal heiansdo e bëssi, wann een net laang dauert. Jo, du brauchs jo scho méi laang, fir se opzeblosen. Ah, mir hunn Witzwëlder hei. Ok, Jupp. Du hues gesot, ech däerf soen, wat ech wëll. Wat s de wëlls. Hei ass eng liberal Radio, mir sinn en plus net bezuelt, mir soen, wat mir wëllen. Also, 3 Saachen, déi s du géifs mat 5.000 Euro maachen, Jupp. Pff, déi hunn ech. Ma, ok. Also, dat, wat ech och elo domat maachen. Ok, ma bon, mir loossen op 3 eent. De Jupp huet gutt Äntwerten, ne? Probéiert de Spill ze spillen. Also, Evelina, 3 Qualitéiten, déi s du hues. Couragéiert. Ja. Éiergäizeg. Ok. 3 Sekonnen. Loyal. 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 Ok, mir hunn en 3, 2 hei. Jupp, 3 Saachen, déi s du heemels. Mäin Hond, mäi Meedchen, meng Fra. Ok, ok, top. 4, 2, dass, dass enk, dass enk. Evelina, 3 Saachen, wou s du oft drunner denks. Jo, Sex, ganz kloer. Ok. Fräiheet. Fräiheet, jo. Ganz wichteg. Zwou Sekonnen. An et ass eriwwer. Also Fräiheet an, wat hues de gesot, Sex, jo. Also mir hate jo gesot, zielt zweemol. Ah jo, Sex zielt zweemol. Ah ok, allez, 4, 4, 3. Du bass wierklech Fair Play, Groussen. Ok, 4, 3, komm. Dat ass e bëssi méi schwéier fir dech, Jupp. Jo. Dräi Manéieren, wéi een wärend dem Sex jäizt. Dräi Manéieren. Also ech maan emmer de Séistär an loossen keen Toun vu mer kommen. Oh, horrible. Heiansdo geet och eng esou. Ok, loosse mer dat dann esou. Ah nee, heiansdo soen ech nach ah, Krämpchen. Ja, dat geschitt och elo ëmmer méi oft bei mir. Den Alter ass scho. Evelina, 3 Saachen, déi s du oft kuss. Meng Clienten, mäin Hond. Jo, eng Sekonn. Ja, soss gëtt et keng aner Saach. Ah dach, ah scheiss. Ah. Dat heescht mir hunn 4, 3 hei fir den Jupp momentan. Jupp, 3 Fro mech net wat ech kussen. Nee hei dat ass eppes eppes anescht nach. 3 Plazen wou dir schonn Léift gemat hutt. Moment, ech muss déi Fro nach eng Kéier verkonkretiséiert hunn. Okay. Ween mengs de mat dir? Ma ech ech war du an denger Fra. Am Bett. Dat war et. Hues de nach ni am E-Lake eppes sou ge, also. Du hues gefrot am Bett. Ok. Also Bett ass deng. Nee, also wann ech elo hei, also nee, da kann ech net méi heem goen. Ok, 4, 3. Evelina kann hei elo 4, 4 maachen. Dat ass déi lescht. Evelina, 3 Saachen, déi s du op Internet mëss. Pornoen. Live goen. Ja. Ma et ass eriwwer. Gees du net an sozial Netzwierker oder Artikelen esou? Nee? Ok. Also deen een oder anere freet hei grad wou een déi ka kucken. Meng Pornoen? Jo. Also ja. Ah jo, du kanns selbst Propaganda maachen, also guer kee guer keen Thema. Also op Fabhouse fënns de se, jo. Do muss awer bezuelen. Alright, ok. Mir hunn nach puer puer Aktivitéite fir eis hei, mee mir kruten puer Froen an zwar mir fänke mam Jupp un. Jupp, eng Mamm huet mir privat op Insta gefrot, ob s du kéints eis deng Meenung ginn iwwer TikTok Lives hei am Land. Kéints du mir och soen, wéieng Lëtzebuerger Lives edukativ fir meng zwee Kanner sinn? Wat kanns du hinne roden fir dëst Mamma, also dëst Mamm? Also dat éischt wat ech op alle Fall mol den Eltere ka roden, wann et, also fir d'Kanner, Bréngt hinnen op alle Fall bäi, déi Suen déi se a Lives raballern a Form vu Geschenker, gesinn se ni méi rëm a se kréie wahnsinneg wéineg dofir gebueden. Dat ass dat alleréischt wat ech géing soen. An och wa Jonker hei nolauschteren, géing ech och nach eng Kéier soen, ech hat och an engem Video verpaakt, Passt op är Suen op, dir kënnt méi Gescheites domat ustellen a kënnt se spéider vläicht fir eppes Besseres gebrauchen. Ob ech elo e Live kennen mat deen edukativ wär hei am Land? Nee. Also deng Video ass wierklech am gudde Moment komm, well wann ech déi Fro hei gelies hunn, ech hunn direkt un denger Video geduecht. Evelina, d'Caro freet op Insta, Combien a été le plus gros cachet en un jour d'Evelina? Dat heescht, wat war an engem Dag, wat hues du am meeschten verdéngt? Ah, iwwer d'Sue schwätze mer net. Ok, dat ass och däin Recht. Ma dann zweet Fro, D'Noémie huet mir op WhatsApp gefrot, Eveline, has du schonn vill Lëtzebuerger Prominenter? Als Client elo? Ech meng, ech, ech, ech weess elo net, also ech kréien d'Froen esou, mee ech géif soen als Kunden, jo. Also jo, schonn zimlech héijer, also. Ja? Ok. Ech krut och fir dech, Jupp, den User 14762 freet, Wéi eng sinn deng 5 Favoriten Lëtzebuerger Tiktokers? Oh Mamm, jo, kann ech net beäntweren, well ech guer näischt vun deeër Plattform, also ech halen nä, jidderem säint, mee ech hale guer näischt vun deeër Plattform. Ech hu Okay. keen TikTok. An du Jupp, wat ass, 5! jo also hei, jo also 5, mee du kanns 3 soen, dass wéi s de wëlls. Ech. Also wat ech ganz gär ëmmer erëm kucken, dat ass d'Amira op alle Fall, dat, ween dat nach net kennt, gitt do mol kucken. Wat ech nach, d'Lara kucken ech nach ganz gär. Ab und zu kucken ech och emol bei dir eran. An dann natierlech net ze vergiessen de Fat Beardo an den, en ass leider net méi do, awer fréier war et de Lux Entertainment. Ab und zu kuckt e mol nach ran, och do Ëm eppes ze laachen. De Fat Beardo, hien huet opgehale, gell, oder? Ah, ech mengen, en ass grad an enger kreativer Paus. Ech hu scho laang näischt méi vun him héieren. A fir direkt Verwiesslungen, ech sinn et net. Ah jo, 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 ok, et waren Leit, déi geméngt haten, du wiers et, oder wéi? Nee. Also, fir déi, déi haut eis nolauschteren an och eis kucken, mir hunn haut Zwee Ticketen fir de Mikesch Comedy Spot ze gewannen. Um Enn vum Radiosender stellen ech zwou Froen, eng vum Jupp, eng vum Evelina, an déi déi richteg äntweren, gewannen zwee Ticketen. So mir Jupp. Ech hunn nach eppes vergiess. Jo? De Bobo hunn ech natierlech vergiess. Komm op Esch! Komm op Esch! Also wéi gesot, zwee Ticketen ze gewannen. Um Enn vum Radiosender kréie mer dann déi zwee Gewënner. Evelina, ee Papp huet mir privat op WhatsApp geschriwwen, fir ze froen, ob s du eng Idee häss, däin Ruff ze benotzen, fir als Sexpädagogin ze schaffen. En huet gesot, Porno ass jo schéin a gutt, mee et ass net d'Realitéit vun de Virstellungen vun de Jonker. Dofir freet de Papp, ob s du géifs an der Zukunft e positive Bild vum Sex weiderginn. Mat Averständnis an oppene Geescht? Also dat ass eng mega interessant Fro an jo, definitiv jo, well du huet vollkomme Recht. Also et ass schéin a gutt Porno, ech mengen wee kuckt net mol Porno, mee et ass effektiv, dat soen ech och ëmmer, dat kann esou wann s de wierklech ufänks och vläicht pornosüchteg ze ginn, dat kann och no hanne lass goen. Also dat du verléiers jo am Fong schonn de Bezuch zur Realitéit, well et ass einfach esou, et gesäit, jo et gesäit gäil aus, mee et Et ass einfach, et ass net d'Realitéit, dat ass ganz kloer an dofir géif ech dat scho maachen, jo, jo. Ok, dat heescht deng zukünftegen Pläng wier dann eppes méi edukativ, also däin Ruff ze benotzen fir heiansdo eppes méi edukatives ze man mat de Jonker, oder? Jo, jo, mee trotzdem awer ëmmer an der Erotikbranche, also Ok, jo, jo, egal wéi. Ok, ok. Jupp, mir kruten hei direkt eng Fro fir dech och op TikTok. Also, du brauchs dat elo net ze beäntweren, mee do freet een, Jupp, woher kommst du aus Luxemburg? Aus dem wonnerschéinen Osten. Wonnerschéinen Osten. Ok, also mir hunn elo eng Aktivitéit, déi ech iwwer gären hunn. Déi Aktivitéit heescht Ech sinn e richtege Lëtzebuerger. Wéi fonctionnéiert déi Aktivitéit? Ech hunn hei puer Wierder vum Jéineschen, vum ale Lëtzebuergeschen, a mir kucken elo, ob Dir d'Definitiounen vun déi Wierder kennt oder net. Mir kucken elo, ob Dir richteg Lëtzebuerger sidd oder net. Dëst Kéier fänke mir mat dir, Evelina, un. Den éischte Wuert, dat ass en Substantiv an dat ass ee Farek. Wat leeft? Ee Farek. Keng Ahnung. Keng Ahnung? Nee. An du, Jupp? E Mantel. Nee. E Farek war op Jéinesch en e klengen, klengen Schwäin, also e Porcelet, deen, deen mer iesse kënnen. Ok, Jupp, fir dech nach eng Kéier Aktivitéit, Ech sinn e richtege Lëtzebuerger, Substantiv, ee Finkeljuchem. Wat ass e Finkeljuchem? Dat heescht ewéi Vugel. E Vugel, ooh, du bass ganz wäit. Dat ass eppes, wat mir gären drénken. Also ech drénken dat gären en tout cas. Béier? Bal, roude Wäin. Bon. Evelina, elo nach e Substantiv, eng Moss. Wat ass eng Moss am ale Lëtzebuergeschen? Eng Fra. Ganz Eng al gutt. Fra. Nach eng Kéier? Eng eeler Fra. Du bass ganz no. Dat ass Mee eng net. Fra, jo. Ja, dat ass eng jonk Fra. Eng jonk Fra, ah. Allez, ech ginn der en hallwe Punkt fir dat. De Jupp hat jo den éischten Challenge gewonnen. Momentan ass d'Evelyne e bëssi virun hei an dësem Challenge. Jupp, een Haut. Een Haut. Ne? Een Haut? En Haut. En Haut? Jo, H-A-U-Z. En Haut. E Koz. En Hauz ass ee Mann. An der Zäit goufe mir Hauts genannt. Dat ass net wouer. Ech hat ee bei mir um Bierg, deen huet ëmmer gesot, Oh, ech hu schonn en Hauz hei aus der Nues gezunn. Wierklech? Ok, ma well ech hunn, ech hunn den Dictionnaire, Kuft Schmull heescht den Dictionnaire. Ja, dann feelt do zwar de Borken. Ok, ma dann hei, da ginn ech der, ass dat wierklech wouer? Ok, eent, eent, go. E Verb fir dech, Evelina, Wat war an der Zäit dibberen? Wat leeft? Dibberen, dat ass e Verb, dibberen. Ech dibberen, du dibbers, hien dibbert. Wat war dat an der Zäit? Fëcken. Du, du bass ganz no, mee net dass wat mir virum Fécke maachen. Dibberen war schwätzen an der Zäit. Also. Jupp, de leschten, dass eent eent, een Eegelchen. Wat war en Eegelchen an der Zäit? En Iesel. Ooh, net, net wäit ewech, et war e Kallef. E Kallef war en Eegelchen an der Zäit. Kallef ass ja wäit wech vun engem Iesel. Et war, et war jo en. Weess de da wat Kleepere sinn? Kleeperen? Ja. Äh, nee. Dat sinn Äerdbären. Wierklech? Mhm. Ech hunn dat ni benotzt. An ech Weiss kann wuel. bal all d'Wierder, mee deen kennen ech nach net dann. Ja, Ma ech weiss benotzen wuel. deen am nächsten Podcast. Ma mir hunn hei Froen, déi wierklech kommen hei op TikTok. Fir Evelina vum Fuussfetischist. Verkeeft d'Evelina och Fotoen vun sengem Face, freet hien. Also an säin Handle ass wierklech Fuussfetischist op Nee, TikTok. dat maan ech elo net, mee ech fannen wéi gesot dat ass normal, also dat ass, ech fannen dat elo en harmlose Fetisch, dat ass absolut net verwerflech, mee nee maan ech net. Ok, ok. A Kann fir der Ech hunn awer awer gär, näischt, also kann kann der der awer awer gär gär vu mir maachen. kréien, ne, also kee Problem. Vun dir? Bon, ma Fuussfetischist, wann s de wëlls, du kanns, d'Evelina huet kee Problem déi ze verkafen an de Jupp och. Dat heescht, du hues hei zwou Optiounen. Einfach froen. A fir dech, Jupp, frot op TikTok den Duscht 1909, Ah, de Jupp Ech kennen den Duuscht 1909. Ech hunn elo net verstanen, wat hie freet. De Jupp nach dem Tichelkraller seng Manager? Ah, ass de Jupp, ass de Jupp nach dem Tichelkraller säi Manager? Ok, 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 ok. Nee. Nee, ass et fäerdeg. Ma Evelina, ech gouf vum Fabio op WhatsApp gefrot, wat sinn d'Krittäre vun denger Clientèle, Alter, Geschlecht, Nationalitéit an hie freet och, Besoins spécifiquen, ass dat e Problem fir dech, wann och deng Kunden puer Besoins spécifiquen, dat heescht en Handicap, jo voilà. Also mam Handicap absolut kee Problem, well do hunn ech och Clienten déi en Handicap hunn. Well ech mengen, déi hu jo och de Besoin an déi, dat ass jo mënschlech, déi wëlle jo och gär Sex an, mee dat muss een awer och kënnen, voilà. Also dat ech hu wierklech der do och mat engem Handicap och kappméi, also mental och, wou eeben Sief et elo Trisomie 21, Down-Syndrom oder am Rollstull, also dat ass alles, maachen ech och. Alles ok, jo. Jo. Jo, an dat Wichtegst natierlech, respektvoll, ganz kloer, ganz kloer respektvoll sinn, natierlech net, also volljäreg, ganz kloer. Absolut, jo. An natierlech och gepflegt, also ech wëll jo do elo net, Ja. Has du schon Kunden déi keen Respekt op dech haten oder? Jo, also Client elo nach ni. Do muss ech soen, ech hu wierklech super super fein Clienten, wierklech och léif Männer, gestane Männer, also wierklech ech hat nach ni elo Pech mat Clienten. Mee ech hunn awer, mee dat sinn natierlech esou Idioten, also näischt géint, et sinn einfach ganz vill déi mer da schreiwen an direkt schonn ouni Moien an ouni wann ech lieft an do sinn ech ëmmer direkt Ganz séier fäerdeg, déi ginn direkt blockéiert, well och wann ech eng Houer sinn, schreift mär mat Respekt an voilà. Ech mengen ech hu och Respekt virun hinnen an dat geet fir mech einfach net an déi ginn direkt blockéiert an do kënnt et guer net zu engem Rendez-vous. Also ech fannen et ass dat mannst awer, dass de Moie sees a wann ech gleeft a Merci. Also. Okay. Absolut. Also jee Aarbecht ass eng Aarbecht. Ech hunn och, wann ech virun war ech an enger formeller Aarbecht an zum Beispill eng Botzfra muss de selwechte Respekt hunn wéi e Proff an wéi en Educateur an esou weider. All Mënsch ass gläich, jo. Absolut. Jupp, bei dir krut ech och, also als Witz huet eng Frëndin gefrot ob deng Fra genuch Nerven aus Stol huet fir dech doheem ze hunn. Jo, also ech danzen do heiansdo schonn op der Grenz, awer. Bis elo alles an der Rei. Jo. Nach ëmmer fir dech Jupp, mäi Kand wëll Youtuber ginn, ech sinn do skeptesch, kéints du mir Tiips ginn wéi ech mat him schwätze soll? Also dass hien huet e Kand deen wierklech fokaliséiert ass an de sozialen Netzwierker, hie kuckt dech gären, wat kanns du als Tiips fir de Papp ze ginn? Also dat hänkt menger Meenung no, also ech muss ëmmer do vu menger Säit aus schwätzen, ginn et einfach verschidde Saachen, denken ech, déi s de der am Ufank muss einfach bewosst sinn. An dat ass zum Beispill, wéi vill halen ech aus a wéi maachen ech mech am mannsten ugräifbar. Dat heescht, du hues ganz vill Accounten, déi live ginn oder déi streamen oder esou weider, wou ee se selwer awer net gesäit. Dat heescht, dee Moment, wann s de Frechheeten oder soss iergendeppes geschriwwe kriss, kann een dat net perséinlech huelen, well dee jo guer net weess am Fong, ween s de bass. Wann s de dech dofir entscheeds, ech gi selwer virun d'Kamera, esou wéi ech elo zum Beispill, ech kann domat ëmgoen, wa mir esou Leit wéi hei heiansdo an de Kommentarer, ech kann domat ëmgoen, soulaang et mech betrëfft. Ech géing awer elo zum Beispill ni e Video maachen, wou ech mäi Klengt mat dran hunn. Okay. Well wann e beleidegend mengem Klenge lo géigeniwwer gëtt, dann huelen ech et perséinlech an dat géing mech och verletzen. Ah jo, absolut. An dofir, dat ass esou meng Grenz, wou ech soen, ech huelen ee guer net esou, du hues der jo och ganz vill, déi soen, oh haut si mer do, ech weisen Iech elo meng Wunneng an elo maache mer hei, haut hu mer dat an dat gemaach. Dat maachen ech zum Beispill iwwerhaapt net. Dat ass einfach meng Grenz, weess de, well ech einfach denken, alles wat ech vu mengem Privatliewe weisen, mécht mech ugräifbar an eppes, wat mer, wat mer eppes bedeit. Ja. Wann een hei meng Videoen, déi si fir ze laachen oder och net fir ze laachen, wann een do seet, oh wat ass dat erëm fir e Rotzvideo oder esou, dat ass mir egal, dat, dat prallt u mir of. Also et muss ee sech einfach ëmmer bewosst sinn, wéivill weisen ech vu mer a wéivill kann ech erdroen, wann eben et net esou gutt ukënnt. Also wat ech nach op d'Wee kann awer ginn ass, ech fannen et ass awer wichteg, datt een awer mat der Schoul nach en Diplom awer mécht, well och wann dann dee Kand hei wëll Youtuber ginn, et ass ëmmer gutt en Diplom op der an der Täsch ze hunn fir Plan B, wann hie wierklech Youtuber wëll ginn. Absolut, absolut. Also jo, deen Deel hunn ech elo mol guer net matkritt. Also och wann s de wëlls an de Kapp gesat hues, däi Geld mat am Internet ze verdéngen, dat du hues ni eng Garantie. Du hues ni eng Garantie. Ech kinnt elo hei eppes soen, wat elo jidderengem, deen eis héiert, absolut guer net geet an esou eng Hate-Well muer a mech erabrécht, datt kee Mënsch mech méi kuckt an dann ass et eriwwer. Dann ass et eriwwer. A wann s du dann, ech géing ni mäin Job kënnegen, Wéinst, wéinst deene Saachen am Internet. Ni, ni. Dat war e super Beispill, grad dofir. Du kanns dat probéieren, mee du muss awer en Diplom an der Täsch hunn. Falls do eppes verréiert, da kanns de eng, eng aner Aarbecht also maachen. Mee ech hunn och eng Fro un iech zwee, an dat kënnt vu mir, also net vun engem, vun der Community, Wéi maacht Dir fir géint Haters Staark ze sinn. Wat maacht Dir géint Haters? Et ass fir déi zwee. Also Evelyne, du kanns ufänken, wann s de wëlls. Jo, also ech loossen dat Ganzt guer net emotional u mech run. Ech kucken net, also wann ech een eppes zu bon, ech liesen déi Saache souwisou praktesch guer net a wann, ech laachen einfach driwwer an ech denke mer, jo, dann ass dat seng Meenung, mär ass dat egal, well ech einfach net emotional mech ruloossen an ech denke mer souwisou, Déi ganz Leit, déi mengen, se missten iergendwéi aner Leit erofman am Internet oder esou, dat si fir mech, dat ass e schwaache Charakter, well, an déi si jo selwer net mat sech am Rengen, well wann s de mat der selwer am Renge bass, an da muss de net schlecht iwwer aner och schwätzen, fir dech just besser an der eegener Haut ze fillen. Dat ass fir mech schwaach. An mä zum Beispill bei mir, ech hunn et nach ni gehat, datt ech, oder och virun allem, wat ech ëmmer mierken, den Haass ënnert de Fraen, Ënnerteneen, de Fotzenäid, pardon fir den Ausdrock, mee Wéi, wéi, wéi? Fotzenäid, de Fotzenäid. Ech fannen dat ganz, ganz, ganz schlëmm. Gëtt ëmmer gesot, jo, mä d'Frae solle sech géigesäiteg ënnerstëtzen, mee ech mierken dovunner net vill. An dee gréissten Haass, deen ech ëmmer kréien, ass ëmmer vun de Fraen. An dat fannen ech immens traureg, well, jo, et gëtt esou vill Haass op der Welt, esou vill Krich, firwat net einfach Léift? An, a wat ech ëmmer soen, Haass ni mat Haass bekämpfen, mee mat Léift. Léift ass d'Äntwert. Schéin. Schéine Message. Bei dir, Jupp? Also grondsätzlech am Internet muss ech soen, wann, also ech muss soen, bei mir hält sech dat och wierklech a Grenzen. Du hues emol deen een oder aneren, et hält sech wierklech a Grenzen. Meeschtens laachen ech driwwer, ech liesen se all, also wann der Gas geet, ech liesen se all. Ech schmunzelen driwwer, wann et mer ze blöd ass, blockéieren ech et einfach an wann ech d'Geleegenheet gesinn, mat engem Video de Geck mat em ze maachen, da maan ech och dat. Wëll awer dann awer och eng Kéier kuerz dozou soen, dat ass elo am Internet an ech hunn eben esou e klenge Knäppchen, deen heescht blockéieren an da kann ech dat einfach maan. Ech hoffen déi Leit, déi dat am Internet maachen a sou gehetzeg sinn, datt déi dat och nëmme just am Internet maachen, well d'Leit am richtege Liewen hu kee Knäppche fir ze blocken an do kënnt der engem d'Liewen an der Schoul oder soss iergendwou schonn zur Höll man. Dat ass eng schéin Metaphor, Mann. Sorry, wollts de nach eppes soen? Nee, dat ass richteg, also 100 Prozent, jo. Super schéin Metaphor, also merci. Esou Messagen musse mir weiderginn, well am Fong d'Jonker, si si gesinn eis also mat Persoune mat Notoriétéit a wa mir net esou schwätzen, da léiere se einfach net. Villmools Merci Jupp an Evelina. Mir. Häss de net geduecht, he? Nee, du hues déi Vertente, also eng wierklech pedagogesch Vertente. Schéin. Ech sinn ëmmer méi verléift an dir, Groussen. Also, mir hunn elo nach eng aner Aktivitéit. Dat ass esou, Dir hutt 7 Sekonnen, fir eng Definitioun vun engem Wuert ze ginn, déi net existéiert. Mäi Brudder huet déi Wierder hei erfonnt, dat ass op Lëtzebuergesch, an Dir musst einfach eng Definitioun vun déi Wierder hei ginn. 7 Sekonnen hutt Dir. Vun engem Wuert, wat et net gëtt. Exactement. Ech ginn Iech e Wuert. Hatt fänkt un. Merci. Also einfach erfannen. Einfach erfannen. Du hues 7 Sekonnen, alles wat dir am Kapp kënnt. Ok? Fänke mer da mat dir un. Dass zweete Challenge war gläich, éischten huet de Jupp gewonnen. Evelina, du muss lo deen heiten wannen. Bass de prett? Jo. Den éischte Wuert ass eng Kraschlous. Eng Kraschlous. Einfach 7 Sekonnen, du hues lo 7 Sekonnen fir eppes ze erfannen. Eent, zwee, dräi, eng Kraschlous. Eng domm Kou. Eng domm Kou, voilà, easy. Ganz gutt, super. Voilà, dat ass dat. Jupp. What? E Kalewupp. Wat? E Kalewupp. Ah, Dir Dammen an Dir Hären, wee kennt et net, de Kalewupp. Et ass erëm esou wäit, d'Fra kämmt seng Hoer iwwerm Lavabo, de Kullang ass voll domadder, alles ass verstoppt, d'Waasser leeft net méi of, dann hëlt se de Stëpsel raus an de Kalewupp natierlech, an an 3 Sekonnen hues de déi ganz Hoer erëm dobaussen, ratzi-fatzi geet dat. Ech kann dech just empfehle fir 13,99 Euro op Amazon. Super, perfekt, dass dass dat. Ech hat dat op LOD gesinn, also Luxembourg Online Dictionnaire, an dat ass wierklech den, wow, incroyable. So jo, ech Du bass e verkafen richtege eng Lëtzebuerger. Äis. Du bass e richtege Lëtzebuerger. Ech si kee richtege Lëtzebuerger, ech sinn hallwen Däitschen. Ah okay, also 50 Prozent Also fir meine Lëtzebuerger. deutsche Community. Ein Kalewupp ist. Okay, Evelina, eent eent. Een Walmiller Meeschter. E Meeschter an der Wallmiller. 7 Sekonnen, go! Meeschter deen am deen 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 am Bësch schafft. Ech hunn deng Kreativitéit iwwer gären, Evelina. Okay. Ja, ja, déi si schonn ëm. Okay, also Jupp, elo ass et e Verb, dat ass e bëssi méi schwéier. De Verb ass verlinschen. Wat heescht verlinschen? Verlinschen? Jo. Ma dat ass dann och erëm alt erëm eng Kéier all Dag dat nämmlecht Spill. Ech, meng Fra kënnt heem, d'Spullmaschinn ass net ausgeraumt, wat ginn ech verlinscht, awer vun A bis Z, dat kann ech Iech soen, da gëtt et net méi witzeg. Ganz gutt, ganz gutt. Ok, Evelina, bass de prett? Dat ass e Verb. Also du kanns wierklech alles soen, ne? Also mir hunn hei eent Null fir de Jupp momentan. Evelina, wat heescht derdouschen? Derdouschen, ech derdouschen, du derdouscht, hien derdouscht. Engem den Doud wënschen. Jo, absolut. Engem den Doud wënschen. Ech hat dat och op LOD gesinn. Ganz gutt, super. Dat heescht, mir hunn nach ëmmer eent Null fir de Jupp an de leschten ass fir de Jupp. Bass de prett, Jupp? Yes. Een Titnerknapp. En wat? En Titnerknapp. En Titnerknapp. En Tittenerknapp? Absolut. En Nippel. En Nippel. En Tittenerknapp ass en Nippel. Ganz gutt, dat ass e Ech hat Synonym. esouguer eng Kéier Kolleeg, deen hat zwee Tittenerknäpp op enger Säit. Zwee Tittenerknäppchen am Plural. Jo, mee ech hat dat eng Kéier benotzt. Also beim Sex hat ech eng Kéier gesot, wow, däin Tittenerknapp ass einfach de Glanz. Jo, dat, okay, ech halen d'Maul. Also, next. Mir kruten hei e puer Froen. Eng fir dech, Evelina. Den Typesch Andy, 96, op TikTok freet, Kann Evelina sech nach erënneren, wéi ech hatt op d'Kiermes no enger Foto gefrot hunn zu Diddeleng? Kanns du dech erënneren vun enger Persoun, déi dir eng Foto gefrot hat op zu Diddeleng? Sinn éierlech, nee, et deet mer leed. Nee? Nee. Ech weisen der herno eng Foto vun em, dat Gesiit erkenns de direkt erëm. Jo, jo, dat ass onverkennbar. Jo, dat ass eng gutt Fro. Wéini war dat? Jo. Du kanns schreiwen, mir maachen elo e klengen Spillchen mat Froen. Ech krut 3 Froen vum Evelina an 3 Froen vum Jupp. Jupp, du kriss déi 3 Froen vum Evelina an du muss probéieren den, wéi seet een Intrus op Lëtzebuergesch? Kënnt Dir mir hëllefen? Wéi seet een Intrus schonn? Den, d'Wuert, also déi richteg Fro, déi richteg Äntwert am Fong, am Fong ginn. Oula. Du gëss Äntwertméiglechkeeten a mer mussen déi richteg Äntwert. Dat ass dat. Villmools Merci. Ok. Wéi bei Wer, wéi bei Wer wird Millionär, just datt mer hei näischt kréien. Voilà. Ech hu souguer misse mäi Waasser selwer matbréngen. An d'Evelina krut eng Orangina an de Jupp war guer net frou. Hien huet sech sou onfair gefillt. Also, Evelina, mir fänke mat dir un, dono Jupp an dono du, Jupp an esou weider. Wéi heescht dem Jupp. seng éischten Album? Ass et 100 Prozent ech, ass et Gëff Gummi oder ass et Fanboy vum Turn Up Tun? Erëm, wéi heescht den éischten Album vum Jupp? Ass et 100 Prozent ech, ass et Gëff Gummi oder ass et Fanboy vum Turn Up Tun? Ja, ech giff einfach elo mol soe Gëff Gummi. Gëff Gummi, an et ass eng falsch Äntwert. Sorry. Net schlemm, alles gutt. Also et ass 100 Ech lauschteren Prozent. se selwer net. Den éischten Album vum Jupp heescht 100 Prozent ech. Jupp, fir dech, wëll d'Evelina Kanner? Jo. Hatt huet Schwieregkeeten Kanner ze kréien oder nee? Wëll d'Evelina Kanner? Jo. Hatt huet Schwieregkeeten Kanner ze kréien oder nee? Also ech fuere per Ausschliissverfahren. Ech géing soen, wann et net esou wär, géing een net op d'Idee kommen et esou auszedrécken. Dofir géing ech soen, et hätt Schwieregkeeten. An d'Äntwert ass falsch! Echt? Ja. Ech wëll keng Kanner, nee. Hatt wëll einfach keng Kanner. Also ech hunn näischt géint Kanner, mee ech ka mer selwer keng eege Kanner virstellen. Einfach dee Liewensstil wou ech féieren, dann da kéint ech deen jo ni méi esou féieren, wéi ech elo féieren. An déi Fräiheet, déi ech och esou wéi ech mäi Liewe liewen, déi Fräiheet, déi wéilt ech einfach net fir Kanner opginn. An d'Kanner musse jo, si jo d'Prioritéit, ganz kloer. Absolut. Ah jo, Voilà, ah jo. an setz keng Kanner an d'Welt an da léiss de se lénks leien an voilà, Ah, oh. dofir. Also ech fannen Super. eng Bommenastellung. Ech soen ëmmer, et bräicht een en Eltereführerschäin. Ja. Oho! Mee dat Oh ass Mamm, richteg, ja. et sinn der vill, déi dee brauchen. En plus hei am Land, vergiess et. Also iwwerall am Fong. Iwwerall, Well natierlech. elo, mir maachen d'Kanner, mir, mir puchen se an der Maison Relais bis 6 Auer, dono gi mer déi sichen. Also jo, absolut. Ok, Jupp, fir dech, ah nee, nee, elo ass et, pardon, fir d'Evelina. Evelina, mat wat huet de Jupp an de Mikesch sech an engem Youtube-Video gequält? Ass et Surströmmingfësch, der schaarfsten Chili vun der Welt oder mam Bobo seng Videoen? Mat wat huet de Jupp an. Meng Fro getosch! Nee, well ech, ech, ech. Wat huet meng Fro getosch? Nee, deng Äntwerten hunn ech getosch. Bobo, ech hunn dat doten net geschriwwen. Dat kënnt vu mir. Ech kommen net op Esch. Déi zweet? Ja, dat mam Chili do. An du hues eng richteg Äntwert! Eent Null fir d'Evelina. Jupp, huet d'Evelina eng fest Bezéiung? Jo, nee oder jo, mee an enger oppener Bezéiung. Ech soen eng oppe Bezéiung. An d'Äntwert ass? Nee, Angscht net, nee. Also ech Falsch, jo. Jo, falsch, jo. Ma jo. Ech sinn einfach e Mënsch, ech sinn, ech sinn Eenzelgänger an ech sinn absolut och kee Bezéiungsmënsch an ech hale guer näischt vu Monogamie. An ech selwer soe selwer vu mir aus, ech kéint net trei bleiwen an well ech einfach, ech mengen ech wëll net all Dag dat selwecht iessen an och wann s de e gär hues, mee also ech si fir Polygamie esou. Mee ech wéilt awer och net an och eleng schonn an enger oppener Bezéiung wéilt ech och net sinn, well da muss de jo awer trotzdem iergendwéi och Kompromësser aginn an trotzdem bass de jo awer iergendwéi net ganz ganz fräi, wéi wann s de elo einfach ganz eleng bass. An ech hunn awer, ech muss awer dozou soen, ech hunn awer schonn een elo, Dee lieft e bësse méi wäit fort, mee deen, ech hunn dee scho gär, jo. Ok, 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 dat heescht vläicht geschitt do eppes? Nee, nee, also mir sinn, nee, mee deen ass och bestuet, also. Ah jo, ok. Mee jo, ech soen, jo, dat ass mäi Lover, jo, wann een et esou ka soen. Däi Crush, Crush. Voilà, jo, jo. Ok, mir hunn eent Null fir d'Evelina. Dat ass d'lescht Fro fir dech, Jupp. Du muss déi op d'mannst probéieren, also déi ze packen. Nee, nee, am Fong, pardon, jo. Jupp, firwat, nee, pardon, ass d'Evelina hetero, lesbesch oder léiwer bi, bi, wini? Also, hetero, lesbesch oder léiwer bi, wini? Dat ass schwéier. So Bivini. Du sees Bivini an dat ass eng korrekt Äntwert! Eent, eent. Lescht Fro fir dech, Firwat steet 86 bei Jupp 86, also an sengem Handle an den sozialen Netzwierker huet hien Jupp 86. Firwat? Fir d'Gréisst vun sengem Sisi, Säi Gebuertsjoer oder gekaaften Alben vum Turnup Tun? Also nach eng Kéier, Firwat steet 86 bei Jupp 86? Gréisst vun sengem Sisi, Gebuertsjoer oder gekaaften Alben vum Turn Up Tun? Ech géif elo mol soe säi Gebuertsjoer. An d'Evelina huet 2, 1 gewonnen! Ech leeën Asproch an. Also wéi kann ee vu 86 Zentimeter schwätzen, wann s de dat Déng e Sisi nenns? Ech wollt keen aneren Wuert hei benotzen an ech hunn Sisi sou léif fonnt. 2-1 fir de Velena. Am grousse Ganzen hu mer 2-1 fir de Jupp an all Challenges momentan. Mee Evelina, mir hunn nach puer Aktivitéiten an dat ass souwisou nëmme fir de Fun. Mir kruten hei nach puer Froen. Eng vum Bambuni Choco Panda op Facebook. An op Facebook freet hien, Jupp a Mikesch, wéi fillt där äerch virun de Velena? Wéing Gedanken ginn äerch duerch de Kapp? An sot net näischt, well Blecker verroden alles. Ooh, wat eng gäil Fro! Dajee. Jo, also ech géing et einfach mol sou beschreiwen, wann e Ferrari niewent der sëtzt, da kanns de och mol op de Ferrari kucken, soulaang ech net domat fueren. Dat ass schéin, dat ass schéin. Also du hues mega gutt geäntwert. Also ech, éischtens wann ech hatt gesinn hunn, ech war esou, wow, dat ass e schéint Meedchen. An dono war ech awer mega virwëlzeg fir ze wëssen, wéi eng Lëtzebuerger esou bekannt ass an dësem, an dëser Aarbecht an wéi mécht hatt fir fir hei zu Lëtzebuerg esou ze wunnen an mat alles, all deem Tabu, all deem lëtzebuergeschen Drock, wéi wéi mécht hatt fir dat ze liewen, also fir hei ze liewen, voilà, dat war esou mäin mäi Gedanken. Mee wann s de wëlls, kanns de am Fong dodriwwer schonn äntweren, dat ass jo eng eng Fro, wéi mëss du als Lëtzebuergerin, déi en plus glaweg ass, déi an d'Mass geet an also hues du en lëtzebuergeschen Drock oder kanns du wierklech liewen ouni Problem mat alles wat hei ronderëm leeft? Jo, also natierlech, ech giff léien wann ech soe giff, jo et ass alles ganz easy, ganz einfach. Nee, esou ass et net. Et ass einfach, et ass einfach Fakt, dass mär, dass d'Lëtzebuerger Gesellschaft oft zimmlech klengkaréiert, bornéiert denkt an eebe just och schwaarz-wäiss an soubal een bëssen aus der Rei danzt a bëssen aneschters ass an och vum oder vum Ausgesinn aneschters ausgesäit, dann gëtt direkt mam Fanger op ee gewisen an dat fannen ech immens schued och oder jugéiert direkt dat Schubladendenken och, well jo ech weess dass ech grouss Brëscht hunn an ech mengen ech hu mech dofir entscheet, ech wollt dat esou hunn wat mär gefält an firwar muss de dann ëmmer och Ee jugéieren, obwuel s de dee lo och guer net kenns. Also léier de Mënsch dach fir d'éischt emol kennen, da maach der däin eege Bild iwwer iwwer déi Persoun. An dat ass mir einfach wichteg, well ok, déi Videoen, wou ech gemaach hunn mat der Chamber, jo, déi sinn natierlech schonn extrem. Skandal, mee wann ech net esou Videoe géif maachen, da wär et jo kee Skandal. An awer ass meng Message, déi ech einfach, wou mir wichteg ass, dass een eben och kann gleeweg sinn an trotzdem och esou an der Erotikbranche schaffen. Also vill Facetten, dat ass méiglech an dat geet. A just, voilà, wéi ech ëmmer soen, och wann s de, wann een eng Houer ass, kanns de awer an d'Mass elo goen. Einfach fir dat Tabuthema ze briechen a fir de Leit ze weisen, et ass gutt, wann een aneschters ass an Voilà, dat, dat ass méiglech, jo, genau. Okay, okay, okay. Wow, dat ass wierklech, ech fannen wierklech interessant, well ech, ech hat och mat enger Persoun geschwat an d'Persoun ass gleeweg an hat hat mer gefrot, mee geet hatt dann ëmmer an d'Mass an hatt seet, jo entschëllegt, datt ech dat alles gemaach hunn an enger aner Säit, dat ass deng Aarbecht an voilà, also datt Déi Persoun war esou e bëssi confused, Ja. mee ech mengen och, et hänkt dovunner of, wéi d'Leit d'Bibel interpretéieren. Genau, An das, ja, ja. das genau dat, voilà, well ech soen einfach, jo, déi Saache wou ech maachen, mee, mee Gott, deen huet jidderee gär wéi en ass an egal wat s de mëss, am Endeffekt, um Enn vum Dag muss du glécklech si mat dengem eegene Liewen an ech soen ëmmer, soulaang s de kengem wéi dees, dat ass dat Wichtegst, dann, dann, dann ass et ok an jo. Also, an ech bereien awer elo näischt. Ech gi lo dann net elo an d'Kierch an ech beichten do, wann d'Leit dat elo mengen. Nee, firwat? Well alles, firwat ech mech entscheet hunn am Liewen, dat, dat hunn ech aus fräie Stécker gemaach. An well ech et och esou wollt an voilà, well dat meng fräi Entscheedung war an ech déi fir dee Moment fir richteg empfonnt hunn. An dofir bereien ech et elo net, nee, definitiv net, nee. Alright, also ëmmer an der pädagogeschen Gedanken, Jupp. Ee Papp huet mir gefrot, also du bass d'Stëmm vun de Jonker an hie seet, dass d'Jonker, si verléiere sech ëmmer méi oft mat den soziale Netzwierker. Hues du Projeten, fir d'Stëmm vun de Jonker ze sinn an engem pädagogesche Beräich? Hues du Projeten do? Wäerts du eppes, also wäerts du vun denger Notorietéit, vun dengem Ruf profitéieren, fir do méi Also ech hunn dat schonn an där enger oder anerer Schoul gemaach an ëmmer wa Besoin ass, hëllefen ech ganz gären. Ok, ok, super, dat ass et dann. Mir maachen elo eng aner kleng Aktivitéit. Hues du hinnen den ABC ginn? Jo, hunn se? Ok, dir hutt do zwee ABCen. Déi Aktivitéit heescht ABC Story. Dat heescht, mir hunn elo en Thema hei a mir mussen eng Geschicht maache mat ABC. Zum Beispill, ech fänken mat A un, du mat B, Du mëss den nächsten, de Rescht vun der Geschicht mat C, D, E, F, G an esou weider. An de Saz muss ëmmer mat deem Buschtaf ufänken. Absolut, jo. Ok, also den Thema ass, Nom Kebab hate mir 3 sau Bauchwéi an mir haten Loscht op d'Toilette ze goen. De Problem ass, dass do nëmmen eng Toilette steet. Mir streiden, ween déi bescht Argumenter huet fir als éischt op d'Toilette ze goen. Ok, also mir waren am Kebab, mir hunn nëmmen eng Toilette, mir hunn sau Bauchwéi a mir mussen op d'Toilette goen. Ok? Alles an der Rei? Let's go! Also ech fänken mat A un, duerno du Evelina mat B, Jupp mat C an esou weider. Ah, ech war den éischten dee gesot huet, ech misst op d'Toilette goen. Bon, mee dat gëllt net, well et ass Ladies first, sinn halt eenzeg Fra. D'Colabéchs ass ze kleng fir mäi Wupp. Dommheet, du hues mäin nach net gesinn. Ech muss wierklech op d'Toilette goen. Egal wat, looss mech op d'Toilette goen. Full Gréisst first. Gilli, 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 gilli. Esou gesinn ech den Sisi. Haalt op domadder, ech ginn elo fir d'éischt. Ieselen aus de Féiss. Jupp, Wonschglift, allez, séif e bëssi méi mënschlech, Wonschglift. Komm, der kritt e Kuss vu mär an da loosse mech fir d'éischt. Ooh, gutt geäntwert. Looss mech vir, et geet gläich an d'Box. Ech kann net méi! Nee, dat do ass mär ze domm. Oh, sou lues Gedenk! Parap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 a, et kënnt geschwënn raus! Okay, cool, dat war schwéier. Ma Quatsch zum Beispill. Quatsch. Quatsch, der sidd Ligener. Ja. Ah, dat ass erëm mir. Ja. Wou si mer? R. Ähm. Rof oder rop, goen oder stopp, gehéiers de Féiss. Stuppi. Dir sidd meng Stuppien. Allez, Wonschklift. Ähm. Taratatata. Fällt grad kee Wuert an mat T. Ech hunn zum Beispill Taratatatata. Ech sinn ëmmer mat Musek Soll ech ënnerwee. der hëllefe mat T? Ja. Torpedo! Torpedo! Du hues elo d'Oueren vun jiddereen futti gemaach. Ass elo U? U, U, ja, U. Ass ëmmer nach mir. Ja. U-Boot! U-Boot! Virbild, du bass mäi Virbild. Allez, wannschgelift, looss däi Fan goen. Wat e Schäiss! Oh, ech hunn deng Kreativitéit iwwer gären. X-Faktor fir Duerchfall, Maacht Iech aus de Féiss, sou lues gëtt et enk. Ja, ja. Yolo, yolo. An jo, dass, du bass déi Lescht. Ze spéit. Ze spéit, dat ass an d'Box gaang. Ah, dat ass eng super, e gudden End. Villmools Merci. Ok, alright, also typesch Andy vun TikTok, wéi huet d'Evelina seng Häerzer-Nippelen gema? Ja, ganz, pardon. Ah, jo, jo, dat ass un dir. Maja, ganz einfach, einfach tätowéiert. Ah, hues du, ok, ok. Et huet zimmlech wéi gedoen, jo. Hä? Nee, ech wosst net, dass, dass et tätowéiert war. Ech hunn mech am Fong ni d'Fro gestallt. Ech wosst net mol, datt do Häerzer sinn, Mikesch. Ah, sinn der Häerzer? Sinn net. Sinn net Stären? Ah, et sinn Häerzer. Egal wat. Ah, dann hat ech aner Videoe gesinn. Egal wat. An jo, bei dir Job, wat wollt ech dir och Ech hu nach keng soen? Häerzer. Wéi, wéi? Ech hunn do keng Häerzer. Wat hues du dann? Du hues e groussen Häerz, groussen. Hm. Jupp. Also deng Videoen, du mëss ganz vill Videoen eleng, du mëss lo och ëmmer méi Videoen mat denger Fra. Wat war d'Idee déi dohannescht hierscht? Ass fir deng Fra elo, hues du méi Succès mat denger Fra oder wëlls du méi Koppelen Video maachen? Wat ass d'Idee dohannen? Also prinzipiell maan ech d'Video wéi dat wat ech bei allem maachen, ech maan dat wourop ech Bock hunn. Okay. A wann eng cool Idee do ass oder wou ee wou ech dann mat menger Fra ka maachen, mécht et natierlech ëmsou méi Spaass, well zu zwee ass et ëmmer méi cool wéi alleng. Ok, ok, dat ass schéin. Oh, du bass sou e Lover man. Ech wosst net, dass du sou Lover wiers, wierklech. Ech hat net sou eng Idee vun dir. Gesäis de mol. Ok Leit, mir si lues a lues un engem Enn. Mir hunn nach 15 Minutten esou ongeféier. Wann dir nach Froen hutt, da ass elo oder ni. A mir maachen elo eng Aktivitéit, déi heescht, also ech ginn iech puer Witzer an dir kënnt net laachen. Dir, dir laacht, verléiert. Ok, hutt der den Prinzip verstanen? Du ziels e Witz. Ech zielen Witzer an dir kënnt net laachen. Deen dee laacht verléiert. Also bei dir ass et liicht, beim Evelina vläicht och. An dir doheem, dir kënnt all äert Froen elo stellen, well dono ass d'lescht Ronn vu Froen. An dono stellen ech och eng Fro vum Evelina, eng vum Jupp an dir kënnt zwee Ticketen fir de Mikesch Comedy Spot gewannen. Et ass de 25 Abrëll Am Rive de Clausen an dass op Franséisch. Ok, let's go! Sidd der prett? Net laachen! Ready? Also, Sech bestueden. Ech hunn dacks dru geduecht fir mech ze bestueden an dono hunn ech ugefaangen mat nodenken. Okay, dat war wierklech scheiss. Okay, pardon, pardon. Nee, elo fänkt et un, okay? Dat war nëmmen sou einfach sou Warm-up. Oh, de Gesiit ass genial an d'Evelina, d'Gesiit vum Evelina ass sou, Putain, wat maan ech hei? Ech hu meng Zäit hei verluer. Genial. Nee, haut ass souwisou mäi fräien Dag, ech schaffen méindes ni. En plus. Also, domm Fro, Voll geschweesst kënnt ee Mann an d'Gare eran gelaf a gesäit do nach just säin Zuch ouni hie fortfiert. E Kontroller klappt de Mann voller Matleed op Schëller a freet, Ah, wollt Dir den Zuch do huelen? An hien äntwert, Nee, ech wollt et just eemol vun hanne gesinn. Dat ass de Budget vun de Witzer, dee mer hunn op Lëtzebuerg, ok? Si si wierklech net frou, hein? Putain, mir musse schnell maachen, well. Zielen ech, zielen ech gläich een. Du kanns, du kanns, du kanns. Also, An Jimmy, wéi fënns du dann däin neien Papp? freet d'Katy. Deen ass déck an der Rei, äntwert den Jimmy. Do ginn ech der Recht. Ech hat hie lescht Joer als Papp, seet d'Katy. Nee? Boah, deen ass mega gäil, dee Witz. Ok. Evelina, kanns de eng Kéier grinsen? Merci. Ja, du solls net laachen. Ech weess. Du, du hues eng super Pokerface. Ok, nach zwee. Deen heiten ass wierklech gäil. An engem Bistro, ee Mann kritt endlech vum Serveur säi Béier an do spiert hien en terribel Drock op der Blos. D'Schëff, denkt hien, wann ech lo op d'Toilette ginn, dann drenkt en anere mäi Béier. Also kritzelt hien séier op engem Steck Pabeier hun dran gespaut an stellt den Steck Pabeier niewent dem Glas. Wou hien vun der Toilette zreck kënnt, gesäit hien säi Glas hallef eidel. Um Steck Pabeier steet, Ech och. Allez, dat war gutt. Merci Jupp. Dee war okay. Endlech! Endlech! Ok, de leschten. De Evelina, deen heiten ass wierklech fir dech. Okay. D'Evelina kënnt total plakeg an engem Taxi eran. De Chauffeur kuckt d'Evelina vu uewe bis ënnen mat groussen Aen. Wou ass Äre Problem, Monsieur? freet d'Evelina. Hutt Dir nach ni eng plakeg Fra gesinn? Ma ech froe mech just, wou Dir d'Sue verstoppt hutt, fir mech ze bezuelen. Ne ne Also ech hunn deen immens fonnt. Nee, war deen net gutt, Evelina? Das okay. Bon, merci, du, du bass mega léif. Mir kruten nach puer Froen hei. Also, äh, fir d'Evelina. Wëll d'Evelina och Piercing um Nippelen maachen? Wëlls du och Piercing un den Nippelen drop maachen oder net? Nee wëll ech net. Also jidderem säint, mee ech wëll dat net. Ech fannen dat net schéin. Also bei mir, Géing bei jo mir net d'Häerz schéin. ruinéieren. Jo ech fannen dat net schéin. Mee Wéi bei dann? aner Frae fannen ech et schéin. Also jiddereen wéi e wëll. Mee Jidderee säin. Jo. Ok, an wat wollts de soen? Sorry. Dat géing jo och d'Häerz ruinéieren. Firwat? Ech mengen, deen huet nach net verstan, datt, also mir schwätzen net vun normalen Häerz, ne? Ah, mee ech wosst net, datt hatt Häerzer hat als Nippel. Ech kann der se dono weisen. Jo, wann ech géif, well ech hu guer keng Anung. Awer wann ech net dobäi sinn. Mee deng Fra léisst dech jo, du kanns jo kucken, oder net? Eng Ferrari, oh, eng Ferrari kann ee jo kucken, et kann een nëmmen d'Ferrari net, wéi seet een dat? Soulaang d'Dieren zou sinn an de Lack net drop, jo. Ok, nach eng Fro fir dech, Evelina, anonym, Wéi ass et dir am Kapp komm fir Escort Girl ze ginn? Jo, dat ass och eng interessant Fro, merci dofir. Ech hu scho ganz fréi ugefaang, also ech hu mech ëmmer scho fir aner Saachen interesséiert, schonn als jonkt Meedchen am Alter scho vu 15 war ech, hunn ech immens, hunn ech mer ëmmer schonn Dokumentatioun iwwer Fraen an deeër Branche ugekuckt an ech hat immens interessant fonnt an Jo, ech hu mer ëmmer geduet, jo, du wëll iergendwéi, mee du hat ech natierlech net esou e gefestegte Charakter, wéi ech elo hunn. Als jonkt Meedche bass de jo och nach zimmlech, léiss dech nach méi esou manipuléieren a vun den Elteren, jo, du muss eng sécher Aarbecht maachen a sou. Mee et war mer scho vun Ufank un, also schonn wierklech als jonke Mënsch kloer, dass ech eng Kéier wéilt an schonn an der Erotikbranche schaffen. Jonke Mënsch, wat, wéi een Alter sou ass dir dat dat war am scho Kapp mat komm? 15. Mat 15 Jo, schonn, jo, schonn. ok. Do war et scho schonn. Mee natierlech hunn ech do nach eng eng aner Aarbecht do fir d'éischt gemaach, wéi gesot, well do hat ech nach net esou ee staarke Charakter. Natierlech als jonkt Meedchen an du léiss dech e bësse méi beaflossen, well jiddereen der natierlech och seet, jo, maach eng sécher, eng sécher Aarbecht an kanns du net mat als 15 sees du dann, ah jo, ech maachen dat, nee, jo. Mee ech berei, ech muss awer dozou soen, ech hu jo och 3 Joer laang op enger Gemeng geschafft an ech muss soen, ech bereien, ech bereien dat wierklech, well et waren 3 Joer, wou ech verluer hunn a mengem Liewen. Wann s de an enger formeller Aarbecht waars? Jo, jo, well et war fir mech ganz, ganz schlëmm, well ech einfach e Liewe gelieft hunn, wat déi aner wollten, awer wat ech net wollt. Also ech mengen, esou ville Leit geet et esou, déi moies opstinn an déi eigentlech guer net, guer keng Loscht hunn, iergendwéi op d'Aarbecht ze fueren an dat ze maachen an just wéinst de Suen. Soen ëmmer, Sue si wichteg am Liewen, et ass awer net alles. A wann s de all Dag mat Flemm opstees an dono iergendwann och Depressioune kriss, an dat ass fir mech keen liewenswäert Liewen. Ok. An Jupp, hei seet een fir dech, du schwätz oft vun dengem Sisi, dass den 53, wa Wéi laang a breet ass däi Sisi? Dat ass fir dech. Also. Also, wann d'Temperaturen dobaussen ëm déi 35 Grad sinn, dann hänkt en och emol. Hänkt en och emol. Dat ass eng super Mee wann et kal ass. Dat ass eng super, super Äntwert. Super Äntwert. Mir kruten och en Witz vum 53, den selwechten, deen dir d'Fro gestallt huet. Wat maachen zwee Schwuler an der Bidden? Nee, si hënneren sech. Si hänneren sech. Si hänneren sech. S'échange. Ah, si hänneren sech, okay. Ah jo, mega witzeg, merci. Merci 53. Bodenlos. Weider sou aktiv. Merci, merci. Ok, also mir kommen hei un engem Enn. Ech ginn iech lo zwou Froen, all déi op Internet. Also den éischten deen déi richteg Äntwert gëtt, Gewënnt en Ticket. Et ginn zwee Ticketen hei ze wannen a mir kucken dat iwwerall, Twitch, Facebook, TikTok an esou weider. Déi éischt Fro ass, Also, huet d'Evelina eng fest Bezéiung? Jo, nee oder jo, mee hatt ass an enger oppener Bezéiung. Déi zweet Fro ass, Wéi heescht dem Jupp seng éischten Album? Ass et 100 Prozent ech, ass et Gëff Gummi oder ass et Fanboy vum Turn Up Tun? Ok, dir kënnt dann ab elo d'Äntwerte ginn a mir gesinn den éischten deen don äntwert kritt dann Ticketen. Nach eng Kéier, Huet d'Evelina eng fest Bezéiung? Jo, nee, jo mee an enger oppener Bezéiung. An Jupp, wéi heescht dem Jupp säin éischten Album? 100 Prozent ech, Gëff Gummi oder Fanboy vum Turn Up Tun. Evelyne a Jupp, wëllt dir nach hei eppes soen? Wëllt dir nach lescht Wierder hei ginn vun iech? Mir hunn nach eng Fro, déi kënnt herno. Mee wëllt dir nach eppes hannerloossen, e Message hei? Ech muss hei grad eng Kéier. Jo, sinn nach Froen do oder wéi? Nee, also merci, dass ech duerft kommen, hei kommen. Jo, war interessant a respektvoll, dat ass natierlech ëmmer, wéi gesot, dat Wichtegst. Jo, also merci fir dee coolen Austausch. Ech hoffen, dass alles mat Respekt gemaach gouf. An hei gouf nach eng Fro fir dech, Evelyne, a mir sinn hei bei dir, dann stellen dir d'Fro direkt an dono komme mer beim Message vum Jupp. Bis wat fir en Alter stells du dir dee Liewe vir? Hues du dir scho Gedanke gemaach, wann, wéi een, also wéini, wéi ass deng Zukunft an esou weider? Och eng interessant Fro. Ma ech wëllt natierlech esou laang maachen, bis de Kierper et net méi zouléisst. Mee ech soen och ëmmer, ech wëll, ech ech stresse mech elo net, wat elo an 30 Joer ass, well wee weess, wat moar ass. Also ech, ech, vläicht sinn ech moar dout, wat ech net hoffen, mee ech wëll mech elo net domadder ëmmer esou, ëmmer dat plangen a plangen a plangen an et kënnt dono souwisou ëmmer aneschters am Liewe wéi een et eigentlech esou plangt. Mee ech hunn awer wëlles, wann Gott wëll, datt ech am Alter sou 50, datt ech wëll gär eppes Eegenes opmaachen. Jo, wou ech dann d'Meedecher sou kann dann halt sou, ech weess och net dat richtegt Wuert, wéi soll ech dat soen, uléieren. Also jo, einfach och eng sécher Plaz fir déi Meedcher an déier Branche, dass se sech bei mir sécher fillen. Also sou een Ja. Okay, Am Fong okay. Puff opmaachen. Ja, genau. Ma dann äh, deng Zukunft wier dann äh, Puff opmachen fir dann Puffmutti äh, sou, ja genau. an äh, d'Meedecher hëllefen Ja, genau, äh, an dëser d'Meedecher, ja, an Branche. dass, Äh. ja, dass se sech bei mir einfach sécher fillen och virun allem. Äh, ja. Okay, also äh, fir ähm, all déi, déi eis hei nolauschteren, mir, hal- mir hunn e klenge Problem mam äh, TikTok Live. Mir kommen zeréck an dono kënnt Dir nach eng Kéier probéieren äh, mat äh, richteg Äntwerten ze ginn. Jupp, du krus och eng Fro op TikTok virun dass dat alles rof geet an dono kanns du och eis Message eis deelen. Gëss du gefrot fir Publizitéit ze maachen wéinst deng Notorietéit? Also gëss du heiansdo dann oft gefrot fir Publizitéiten ze maachen oder net vill? Wéi leeft dat bei dir? Jo, also et geet, et hält sech a Grenzen. Ok. Ähm, alright, also sorry hei äh, TikTok fir déi, déi kleng Problemer, déi Mir si rëm do. Mir sinn, äh, mir si rëm live. Ok, mir fänken elo nach eng Kéier un. Mir sinn elo live iwwerall. Also, nach eng Kéier. Elo, ab elo, eent, zwee, dräi, lass! Huet d'Evelina eng fest Bezéiung? Jo, nee, jo, mee an enger oppener Bezéiung? Wéi heescht dem Jupp säin éischten Album? 100 Prozent ech, Gëff Gummi, Fanboy vum Turn Up Tun. Jupp, wëlls du e leschte Message ginn, also fir alles ze clôturéieren? Also an der Allgemengheet mengs de? Jo. Also op alle Fall wëll ech wéi ëmmer jidderengem Merci soen, dee mech ëmmer erëm esou tatkräfteg ënnerstëtzt. A mat Ënnerstëtzung mengen ech net wéi an, elo muss ech erëm béis sinn, a gewëssen aneren Lives mat Coins an wat weess ech wat fir Geschenken, mee einfach datt der ëmmer do sidd, witzeg Saachen ënner an d'Kommentarer schreift. Jo, mech eigentlech vun Ufank un, déi meescht, wéi elo den Andy hei, d'Kelly, nach anerer, déi mech vun Ufank un mat begleet hunn. Ech fannen dat ëmmer richteg cool. Ech hunn do wierklech vill cool Leit kennegeléiert an jo, Merci datt der do sidd an natierlech och Merci u meng Famill. Ok, villmools Merci. Ma ech fannen dee Message super, well hei, mir sinn all Méindeger hei um 19 Auer mat ëmmer zwee Leit vu Lëtzebuerg An mir wëlle keng Kaddoen, mir maachen dat wierklech fir de Fun, fir gutt Zäit ze verbréngen. An voilà, et war, et ass wierklech net den Zil, eis Kaddoen ze schécken. Virun déi Gewënner hei ze ginn, wollt ech dir, Evelina, villmools Merci soen. Jupp, villmools Merci soen, mee och dem Savage Psy Panda villmools Merci soen, eise Kameramann, de Kevin Mysterious Guy villmools Merci soen, d'Nini Rodrigues, déi de 25 Abrëll eis Maître de cérémonie fir de Stand-Up Comedy wäert sinn, och villmools Merci, an den Nekesch Carvalho, deen hei ëmmer mat de Kommentarer ass an och ëmmer seet, ween ween wou wat gewonne huet. Villmools Merci jiddereen. Mir sinn all Méindeg um 19 Auer op LRB Radio 103.9, mee och an all Plattformer, Plattformen. An d'Gewënner sinn, Op Instagram huet d'T-Consoli een Ticket gewonnen. Congratulations! Hatt huet gesot, dass d'Evelina Bi ass, an dat ass richteg. Op Youtube huet den Daniel Da Costa Caiado och gewonnen, wou hie gesot huet, dass de Jupp 86 säin éischten Album ass 100 Prozent ech, an dat ass och eng richteg Äntwert. Congratulations! Also einfach mir privat schreiwen an dir kritt dann déi zwee Ticketen fir den Mikesch Comedy Spot. Alles an der Rei. An sorry TikTok dass mir do e klenge Problem haten, mee bon, keng Ahnung wat do geschitt ass. Villmools Merci jiddereen, mir gesinn eis. Einfach ze waarm hei. Jo, mir ginn och lo fort, 't ass lo véierel op, mir ginn lo, also ech kann dat lo net op der Radio soen. Mir ginn lo fort, villmools Merci, mir gesinn eis nächste Méinden um 19 Auer. Et war de Mikesch Carvalho! Ciao!